Bye. Holani Soki Jamatia no rape khai torture khainai no phasi rwni mangnai. Mangnai. Holani Soki Jamatia no rape khai torture khainai no phasi rwni mangnai. Mangnai. Justice! We want justice! Justice! We want justice! Tipra Motha ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Langma Kwtal News no hambai ma rwgo. Tini 26 tarik. Chwng sara Tripura o omo hai khe je chwng torture, rape khai butharjago, toktharjago, kubuni dophani bising borok bai. Haini bagwi chwng boni bagwi tini 26 tarik candle misil khaio. O candle misil khaimani bisingtwi chwng main hwnkhe no chwng o rajyoni government tei central government bono chwng message rwni muchungmani bisingtwi. Khe no bono bo haino je tei oro ningo kwnwi bisingo, khorokbai bisingo je kwthang rwjakha, kwthango tei kwnwino hai haino romphimani wngma thung daiti daiti. Hai khe no chwng teibo choba kotor cholinai, choba kotor cholimani bisingtwi sara Tripura rajyogo teibo gorom cholimani bangwi chwng prostut nai tongo je o duskrityokarino upojukto ainoto bicharni bisingtwi phasi rwya hwnkhe ba mane sasti rwya hwnkhe chwng teibo choba kotor cholimani bisingtwi chini Tipra Motha preparation nai tongo. Holani Soki Jamatia no rape khai torture khainai no phasi rwni mangnai. Mangnai. Justice! We want justice! Justice! We want justice! Tipra Motha ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung!